morning idol. Maraming salamat sa inyo idol. Naanap po ta na nagat ri idol. Manguha ta bisugo idol para pang ulam o pang bigas idol. Good morning idol. Salamat sa palagi nanonood idol. Shout out kay Reggie Mumbai idol. Is on idol. Is on. Lagaw ko ron ay. Aring malagaw dre. Na, ang panit ang lukso raman nit. Nit. Sakay na ng pambot nit. Lukso-lukso naman kadiya naman ko dare. Ang panit dare. Labo raman ng yaha. Karga pa kada are. Maayo pa. Oy! Subscribe noy! Share ang palo noy! Subscribe! Ayo! Kanaan noy balila oh! Lagaw raman yung kuwari noy! Lagaw raman noy! Lagaw banghutin! Banghutin idol! Singalan sinyo idol, banghutin is mo to lagaw. Is on idol, is on. Idol. Is on. Noy. Is on noy. Mga ka-idol, is on. Nagsusulo tayo idol. Susulo. Uy, panit. Lukso na lang arinit, ay naglabo diya nit. Siya man kanit, naman to ko'y pahawin na nit. Ito kag may panita. Pero may na lang unta na. Palit bugas ba? Bugas. Nah. Mura mag nawala idol. Bisugo idol. Bisugo in the house. Bisugo idol. Bisugo. Is on idol, is on. Idol, lah. 3 more quantities idol. Tatlo kabuk. Oh, idol, tulo kabuk oh. Oh, tulo. Tulo ra bisugo lahat. Bisugo in the sea. Kwarta. Fish on idol. Fish on. Uy. Sugong maliit idol. Hindi to pwede pakakawalan idol kasi sa lilitaw naman ito oh. Yan oh, ganyan nan, litaw-litaw na yan. Ulam idol. Ulam na litaw yan idol oh. Pwede bumalik yan idol. Lilitaw yan naman eh. Yes, guys. Fish on idol, fish on. Fish on idol. Idol, fish on. Idol, fish on. Fish on idol fish on. Idol. Idol. Fish on. Lagaw sa idol. Fish on idol. Fish on. Lah. Tatlo idol. Oh. Tatlo naman idol oh. Tatlo. Oh. Kita nyo yan, tatlo yan, bisugo kag banghutin idol. Kwarta. Kwarta idol. Itong pamain ko idol. Ito idol, pamain ko. Siguro basahin to, pangalan sa amin idol eh. Siguro sugpo to sa inyo. Fish on idol. Idol, fish on. Idol, fish on. Noy. Asibiti ko noy. Noy. Asibiti ko. Fish on idol. Oy, bisugo idol. Bisugo maliit idol. Maliit bisugo. Fish on mga idol. Fish
On, matay panit pa idol. Oh, ngaligo ra isla idol. Tuna idol, ngaligo ra. Oh. Tuna! Siya mo diha. Naipambot ari oh, diri mo panakay. Labor idol. Ay goriya pukot idol ay. Naalay pukot idol. Kuha siguro ng tunahan na. Ka. Ayo. Ayo. Ayo mo diha. Bison idol. Bisugo idol, bisugo. Bisugo mo diha. Mga kay bisugo. Dili ka idol ka bisugo ni. Bison idol. Idol, peace on. Fish in on. Bisugo. Bisugo in the sea. Bisugo idol, bisugo. Bisugo. Idol, fish on na naman. Uy, dalawa idol oh. Bisugo. Puro bisugo idol, dalawa. Idol, bisugo. Fish on na naman idol. Fish on. Fish and on. Bisugo. Anong klaseng isda to idol ay? Siguro 3, 2, 6, 5 sila tanan. Ay. Lah. Sagisi kag bisugo. Sigising maliit kag bisugo. Fish on idol. Fish on. Lah. Sagisi na naman idol kag bisugo. O ulit-ulit lang idol ah. Fish on idol. Idol, fish on. Dah. Dah. Tatlo idol oh. Oh idol, tatlo. Idol. 3 pieces bisugis anay lunis. Idol. Kaloyan naman ta idol. Pangals more naman. Kwarta Ginoo. Pangals more. Oh, kaluyan taong Ginoo. Oh. Palay taw bugas idol. Sobra lang kilo idol.